un grupo de excursionistas comienza una emocionante expedición por una remota cadena montañosa guiados por un experimentado líder de montaña. Mientras ascienden, oscuras nubes empiezan a cubrir el cielo y un majestuoso águila real sobrevuela silenciosamente la zona. De repente, una violenta tormenta golpea la montaña. Relámpagos iluminan el cielo, la lluvia inunda los senderos y un enorme deslizamiento de tierra deja al grupo atrapado en medio de la naturaleza salvaje. El pánico comienza a apoderarse de todos mientras el viento helado y la espesa niebla hacen imposible escapar. En medio del caos, uno de los excursionistas resbala sobre las rocas mojadas y se lesiona gravemente el tobillo. Poco después, otro miembro del grupo empieza a sufrir hipotermia debido a la caída extrema de la temperatura. El miedo se transforma en tensión cuando algunos quieren seguir avanzando, pero el guía sabe que permanecer unidos es la única oportunidad de sobrevivir. Desesperados, construyen un refugio improvisado con ramas y telas rasgadas, pero la tormenta destruye constantemente todo a su alrededor. Sus suministros quedan empapados y la esperanza casi desaparece cuando la radio de emergencia deja de funcionar. En lugar de rendirse, el grupo se une para sobrevivir. Uno mantiene el fuego encendido, otro atiende a los heridos y un ingeniero intenta reparar la radio bajo condiciones extremas. Finalmente, el aparato vuelve a funcionar y logran enviar una última señal de auxilio. Al amanecer, mientras la tormenta comienza a disiparse, helicópteros de rescate aparecen entre la niebla. Agotados, heridos y marcados,